Pamiarsa, polih kaandegang ring warsané lintang, Pesta Kesenian Bali utawi PKB warsa 2021 karencanayang kalaksanayang antuk ngwatesin pamilet miwah anggaran. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar maosang, rauh mangkin paiketanipun kantun nyantosang juknis PKB saking pemerintah provinsi. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar I Gusti Agung Sri Widiawati maosang, salami puniki akéh angga sané nakénang indik napi mawinan PKN kaandegang. Nanging ring pamargin PKB warsané mangkin kalaksanayang antuk nganutin protokol kesehatan. Rauh mangkin dané maosang kantun nyantosang juknis pamargin PKB warsa 2021 saking Pemprov Bali. Juknis punika selanturnyané pacang mastikayang indik pamargin PKB kalaksanayang antuk luring utawi daring. Kabid Seni Disbud Gianyar I Wayan Darya maosang, anutin saking paruman sareng Pemprov Bali wénten kalih pamargi luiré antuk luring miwah daring. Pradé kalaksanayang pementasan kolosal pacang kasobiahang antuk sesolahan langsung. Nanging yéning kasus konfirmasi positif COVID-19 sayan nincap, pamargin sesolahan sida kalaksanayang antuk virtual. Pamekas indik materi pawai PKB warsané mangkin, yéning kalaksanayang antuk virtual, perekaman kaaptiang sampun ngawit kamargiang ring bulan Mei. Daging materi PKB kantun nganutin materi warsané lintang wénten makatah 17 item. Dané ngajantenang Disbud Gianyar nénten malih nglaksanayang seleksi, nanging wantah negepang duta seni sané sampun katunjuk sadurungnyané. Seka sané lintang indik materi sampun sayaga kantos 80%. Anggaran sané kaanggén majeng para duta seni sampun kasiagayang makatah 2,5 miliar rupiah, sané rauh saking dana APBD Gianyar 2 miliar rupiah miwah dana BKK Provinsi Bali 500 juta rupiah. Yéning saihang ring anggaran PKB sadurungnyané, anggaran PKB warsané mangkin tedun kantos 80%. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.